Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, selamat Advent na patoluhon ma di hita. Hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di buku Evangelium Lukas bindu 1 ayat 26 sahat tu ayat 38. Songon on ma hata ni Debata. Salpu onom bulan disuru Debata ma pardisurgo Gabriel tu Nasaret, i ma sada huta di luat Galilea, manopot sada anak boru, oroan ni sada baoa na margoar Josep, na sian pomparan ni si Daud, si Maria do goarna. Laho mamasuhi jabuna i ninna ma, tabe di ho na niasian ni Tuhan i ma ho. Alai tarsonggot do nasida umbege hata i, ninna rohana do, parsantabian dia do ulaning i. Jadi didok surusuruan i ma tu nasida, unang ho mabiar ale Maria, ai dapotan asi ni roha do ho di Debata. Gabegabe ma ho, tubuan anak ma ho, Jesus ma bahenonmu goarna. Balga ma ibana muse, goaran do ibana Anak ni na Tumimbul i. Lehonon ni Tuhan i, Tuhan Debata do tu ibana habangsa ni si Daud amana i. Rajaanna do pomparan ni si Jakob salelengna, jala ndang marhaujungan harajaonna i. Didok si Maria ma mandok surusuruan i, songon dia ma pangalahon i, ai so adong hutanda baoa. Jadi dialusi surusuruan i ma nasida, songgopan ni Tondi Porbadia ma ho, jala linggoman ni hagogoon ni na Tumimbul i do ho, ala ni na badia do dohonon na tubu i Anak ni Debata. Ia si Elisabet sisolhotmi na sai tua i, naung digoar na hol marhangoluan anak do paonom bulanhon manuaeng. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Gabe didok si Maria ma, naposo ni Tuhan i do ahu. Sai saut ma tu ahu songon na nidokmi. Dung i ditadingkon surusuruan i ma nasida. I do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ra nunga jotjot tabege turpuk on. Alai sada parompuan na margoar si Maria anak boru, na sinonggopan ni Tondi Porbadia, na dipangkulingi i ma surusuruan Debata si Gabriel na mandok na gabegabean ma ibana. Alani i angka dongan sahaporseaon, ndang masuk akal. Ala status jala so adong ditanda ibana baoa. Jala gabe sada aib do i. Sahalak parompuan na mardenggan daging na so adong amantana, sian budaya pe gabe sada aib do i, bahkan gabe sanksi sosial, boi do gabe diusir sian keluarga manang sian huta, bahkan gabe sada hailan bolon. Ndang holan di halak Batak, songon i do nang di budaya ni halak Jahudi pe songon i do. Bahkan molo di nasida angka parompuan na berzina, pola do didok diuhum marhite dirajam batu manang dianggap do i dilempar manang gabe sada aib di tongatonga ni budaya nasida. Hape las i do na taida di bagasan turpuk on na ro sada malaikat Gabriel mandapothon ibana na mandok na gabegabean ibana. Alani songgot situtu do taida roha ni si Maria. Bagaimana hal itu mungkin terjadi karena aku belum bersuami? Ai so na adong dope hutanda baoa. Alani aha? Ala Maria pasti membayangkan betapa dahsyatnya hukuman yang akan diperoleh. Bahkan secara mental, Bahkan nang di angka na masa i do mambaen ibana mabiar. Alani do ro do surusuruan i mandok tu ibana, unang ho mabiar. Gabe sada sahata sumbulsumbul i do mandok tu si Maria, unang ho mabiar. Na taida dison di hamu angka dongan, sada percakapan manang dialog ni malaikat Gabriel dohot si Maria na mansai rosu mangalehon sada i ma asi ni roha. Paboahon asi ni roha i bahwa Allah yang memberi kasih karunia yang tidak bisa diukur oleh manusia. Didok ingkon manubuhon anak ma ibana, jala bahenonna goarna i ma Kristus, jala gohononna Anak ni Debata. Di hamu angka dongan sahaporseaon, aha do na taida disi di hamu angka dongan? Na taida ketidakpercayaan, kebingungan Maria. Bagaimana mungkin di sini menunjukkan kalau Maria sebenarnya bingung kenapa dia bisa hamil. Namun sikap bingung dan antara percaya atau tidak percaya ini tidak dihukum, berbeda. Dope si Sakaria, molo Sakaria dohot si Elisabet itu karena hol. Alai i pe dipaboa do di bagasan turpuk on bahwa ini juga memberikan i ma nangkaningan i barita na balga. Alai di hamu angka dongan sahaporseaon, disi do berengonta nangkaningan i. Boha do sikap ni si Maria mambege dohot manjalo barita i? On do sitiruonta di kehidupan, di pangalaho, di pambahenan ni si Maria yang na taida i ma di sikap rendah hati, di sikap ni na manjalo, ndang gabe mambaen ibana protes. Alai dijalo ibana di bagasan haporseaon bahwa dia mempercayai karena yakin kehendak dan rancangan Tuhan itu sungguh mulia. On do sitiruonta di hamu angka dongan, na sering hita protes tu Debata ninta ma jo rupani, kenapa seperti ini Tuhan, mengapa bisa seperti begini, kenapa harus begini, macam-macam. Tanpa mau mengerti dulu bahwa semua dalam rencana Tuhan adalah indah, ingkon i dibotoonta. Baik karena kebaikan rancangan Tuhan tidak tergantung kepada pengertian kita, sehingga kita tidak mau mengikuti proses Tuhan. Ingkon berengonta do nangkaningan i di proses ni sangkap i, di sangkap ni Debata. Alani dilehon do sada penguatan, sada i ma nangkaningan i tudu-tudu na tadok dijalo si Maria. Ketundukan Maria merupakan tindakan yang penuh resiko. Tapi ia menyetujui rancangan Allah dalam hidupnya karena ia berhadapan dengan banyak masalah-masalah. Berengonta dope annon angka hamaolon-hamaolon na niadopan ni ibana. Tetapi Maria tetap tunduk dan tidak membantah, ini menunjukkan iman yang hebat. On do berengonta si Maria. Merupakan bukti nyata dari iman. Kalau kita mengekang, kalau kita mendahului pikiran, mungkin kita tidak mampu. Alai berengonta nangkaningan i keberanian dia berkorban dan keberanian dia menerima. Dia jelas menerima firman Tuhan sekalipun beresiko. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, di tema ni minggunta on di minggu Advent na patoluhon, dapotan asi ni roha do ho di Debata. Boha do halak naposo ni Debata na dapotan asi ni roha, i do berengonta di turpuk on. Adong tolu rahasia na penting berengonta halak na dapotan asi ni roha na sian Debata. Na parjolo ayat 28 sahat tu ayat 30 i. Milikilah kerendahan hati. On do na parjolo. Kerendahan hati yang harus kita miliki. Maria dengan jelas memiliki kerendahan hati. Ketika malaikat Gabriel menjumpai Maria, taingot, Maria sangat terkejut dan sangat takut. Bah, berengonta do. Di biar ni roha ni manang. Takut dalam keberadaan, takut dalam peran, takut dalam berbicara bahwa ia juga memiliki iman nangkiningan i. Dia dengan rendah hati memiliki suatu kerendahan hati yang takut akan Tuhan, menunjukkan iman nangkiningan i. Ndang ditolak ibana, ndang protes ibana, ndang mangasahon pikiran ibana, ndang didok ibana so tung songon on, so tung songon on, tetapi dengan segala kerendahan hati, memiliki kerendahan hati nangkiningan i, disi do berengonta na gabe dapotan asi ni roha ibana. I do umbahen didok unang mabiar. Orang yang rendah hati tidak pernah takut, ndang mabiar ibana. Jala na mangihut i ma di ayat 34 i, i ma na paduahon. Di ayat 34 i jelas do dihatahon disi, didok si Maria mandok surusuruan i, songon dia ma pangalaho ni i, so adong hutanda baoa, ninna rupani. Jujur dengan Tuhan. On do na paduahon. Jujur dengan Tuhan ketika itu adalah menunjukkan memang ndang ditanda ibana baoa. Di tingki mangkatahatai si Maria dohot Tondi ni Debata dohot malaikat Gabriel, Maria mengungkapkan suatu kejujuran dengan Tuhan. Aku ini belum bersuami. Ndada hutanda baoa. Dengan ungkapan kejujuran ini, Allah sangat memberkati, mangalehon i ma nangkin asi ni roha, memberikan kasih karunia Tuhan. Karena apa? Karena Maria tabereng disi keadaan hidup dengan meninggikan kejujuran dalam hidupnya. Ndang adong polosna, i do dihatahon dengan jujur dengan Tuhan. I do ra na umbalga nang di hita di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Salah satu na niigil ni Debata sian hita i ma kejujuran. On do na maol dapot hita di tongatonga ni panggulmitonta siganup ari. Angka kejujuran on do na maol dapot hita nuaeng. Kejujuran mangkatai, kejujuran bertindak, na sipata on do. Ndang jujur hita paboahon pasupasu, ndang jujur hita di bagasan ngolunta i. Olo do songon na sai tagoari ama ni baluat. Dia tidak pernah jujur. On do didok donganna tu ibana, balga ni ulaonku i sajongkal, alai nusaon sitonganna 2 jongkal, dipaboa ibana tu halak sameter, dipaboa ibana 4 meter. Kenapa? Karena dia suka senang i ma nangkiningan i mengada-ada. Ndang jujur ibana paboahon keadaan. Ndang jujur ibana di bagasan ngoluna. Bahkan bagaimana cara untuk menghalalkan segala cara, ndang jujur nang di angka ulaon. Ndang jujur nang di ekonomi, ndang jujur nang di angka sude pardalanan ni ngoluna. Bahkan tu anakkonna, istrina, tu suamina, tu donganna, tu alealena, bahkan tu Debata. Godang halak songon i ndang jujur di bagasan pardalanan. Alai on do na taida menjadi hamba Allah yang akan diberkati asa dapotan, i ma dapotan asi ni roha ma hita sian Debata molo di bagasan i ma nangkiningan i kejujuran nangkiningan i, ndang adong unehune, ndang adong di hita gabus. Alai na paduahon on ma si Maria jujur dengan Tuhan. Damang dainang, taingot, salah satu kunci kesuksesan, salah satu jujur kesetiaan, salah satu adalah i ma bagian orang yang dipercayai dalam rumah tangga, dalam lingkungan dan persekutuan di gereja, bahkan di mana-mana adalah yang dibutuhkan kejujuran. Alani jujur ma hita amang dohot hamu inang. I do dasorta. Na patoluhon diigil do sian hita i ma bagaimana, apa rahasia supaya kita mendapat asi ni roha, dapotan asi ni roha ni Debata hita, i ma songon si Maria di ayat 38 i, merespon panggilan Tuhan. On do na umbalga, merespon panggilan, penjou ni Debata, adong sikap. Maria sangat percaya, ndang adong na so tarpatupa Debata. I do di ayat 37 i. Maria sangat merespon panggilan Tuhan dengan ungkapan hatinya yang sangat dalam dan yang sangat luar biasa. Didok ibana, "Aku ini hamba Tuhan, jadilah menurut perkataanmu." Sai saut ma hombar tu lomo ni roham, tu hatami. Sadar atau tidak sadar, jotjot di hita. Hita ma merespon panjou ni Debata tu hita. Bagaimana respon kita terhadap panggilan Tuhan? Taruh dope, sai saut ma hombar tu lomo ni roham. Luar biasa do si Maria. Maria itu luar biasa. Naposo ni Tuhan i do ahu, sai saut ma tu ahu songon na nidokmi. Wah, luar biasa. Dia ma angka dongan, tarimangi dope hita songon naposo ni Debata. Dohononta dope sai saut ma Tuhan na hombar tu lomo ni roham. Itu adalah sebuah, i ma nangkiningan, kejujuran, i ma sebuah, i ma nangkiningan, respon orang panggilannya terhadap panjou ni Debata. Disi berengonta ma. Dapotan pasupasu ma si Maria. Anugerah bukan sesuatu yang kita terima sebagai upah atau hasil kerja kita, tetapi anugerah, asi ni roha adalah sebuah pemberian cuma-cuma dari Tuhan. Alani aha? Karena Allah tahu bahwa berusaha pun tidak mungkin bagi kita untuk mendapat hal-hal tersebut. Sebagai Allah, Dia memilih untuk memberikan sebagai anugerah kepada kita. Antong dia ma angka dongan sahaporseaon. On do tabu ni turpuk on tu hita na mangalehon semangat na imbaru, asa dohononta ma di bagasan ngolunta, pardalanan ni ngolunta on. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Apa yang akan Tuhan lakukan bagi kita lebih dari hal yang kita mampu pikirkan, dan semuanya akan Tuhan lakukan, itu pasti demi kebaikan kita dan juga demi kebaikan orang lain. Ndang adong sangkap ni Debata na so uli semua rencana Tuhan. Dame sejahtera. Tong haporseai ma. Jangan pernah khawatir. Hiduplah dalam kejujuran seperti Maria dengan rendah hati. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM na badia i. Amin.